Республикадағы музей культура кінінде 19 майда музейлер харазы иртер. Килген чонның хайиина уғаа пай программа тимнел парған. Аалҷылар Россияның саблығ істезігҷізі, учёнайы Леонид Романович Кызласовтың чуртас чолынаң, тоғыстарынаң паза аның сӧбірезінең танызып аларлар. Ідӧк пурунғы оба тастардаңар, андағы пічіктернің чазыттарынаңар чоохтап пирерлер. Мындох ікі фильм кӧзіділер. Оларның пірсі «Ах пӱӱрнің тӧллері». Ідӧк ікінҷі хадылда хакас хоосчы Владимир Тодыковтың «Чуртас — ол алыптығ нымах» аттығ кӧзідии тоғынар. Ол анда хакастарның пурунғы чуртазын чахсы чайап салтыр. Аның полған на тоғызы кӧрігҷіні сағысха тӱзірче, посты пасха саринаң кӧр кӧрерге хығырча. Пу иирде чапсып кӧрҷең ниме кӧп. Музей харазына пу чыл тоғызынҷызын хатап иртер. Че пасталған ол 2010 чылдаң сығара иртіріледі. Ам пістің пу наа музейный культурный комплекста ол ікінҷізін иртірілче. Анзын кӧп, мындай орын кӧп арах пістің киргенде, аннаңар кізі кӧп полар. Ойыннар, мастер-класс, выставкалар, ідӧк кӧп ох полар. Музейлер харазында ідӧк олғаннарға аймах ӱттертістер кӧріс парғаннар. Оларға «Кізінің істіндегі телекей» аттығ чапсых пӧлік тоғынар. Мында кізінің харах оды, мизі хайди тоғынчатханын кӧріп аларға чарир полар. Палалар ойын оңдайынаң ит ханның хайди тоғынчатханын кӧріп аларлар. Анзы оларның школадағы пілізін алғыдыбызарға полызар. Пу харада анаң даа пасха аймах ӱттертістер поларлар. Андох этнография чардығында хакас ойыннар иртірілер. Паза ӱзінҷі пӧлікте теелбек салҷаң оңдай пар полар. Амғы хип-хоп направлениелер, я. Музейлер харазы иир 19 майда 19 час иирде пасталып, орты харааға теере полар. Кірері тикке.